السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو تاع اليوم راح نشوفوا فيه théorème de stabilité de Lyapunov. Donc, considérons le système autonome suivant, x' égale f de x, donc noté par EA. Un système autonome, هنا واش نقصدوا به؟ C'est que la fonction هنايا f عندها فرد variable x، ماهيش على الشكل f tx. Donc, un système autonome, نروح نشوف له. Donc, نروح له la fonction تاعي كيما قلت لكم ماهيش على الشكل العام f t x، ما فيهاش le t. Donc, théorème. Donc, théorème de Lyapunov هو هذا théorème. Donc, هذا théorème. هذا. Donc, وهذا théorème في الحقيقة راح يمد لي une méthode اللي هي la méthode de Lyapunov. Donc, كي نستعمل هذا ال théorème معناه استعملت la méthode de Lyapunov. Donc, on suppose que f les 0 égale à 0 et il existe une fonction v de classe C1 telle que v معرفة من U inclus dans Rn vers R avec U un voisinage de 0. V0 égale à 0 et Vx strictement positif pour tout x différent de 0. Donc, si V' de x اللي هو d sur dt Vx est négatif, inférieur ou égal à 0 pour toute solution non nulle x de EA, alors 0 ici est stable. Si V' de x est strictement négatif pour toute solution non nulle de EA, alors 0 est asymptotiquement stable. Donc 3, si V' de x est strictement positif pour toute solution non nulle de EA, alors 0 est instable. Donc instable, واش معناها؟ معناه il n'est pas stable. Donc نجيو له. Donc on suppose que f0 égale à 0. هنا معناها donc le 0 يعدم لي هاد la fonction، معناها le 0 représente un point d'équilibre. On suppose aussi qu'il existe une fonction v، هذه اللي la fonction اللي من بعد نسميوها fonction de Lyapunov. Donc la fonction v تاعنا معرفة من un voisinage de 0، donc هاو le 0 راح نهز un voisinage de 0 من Rm. Donc نحو R. Donc c'est une fonction réelle. مجموعة البدء تاعها c'est une fonction معرفة على Rm، c'est une fonction réelle، يعني مجموعة الوصول هي R. De classe C1، هنا نروحوا نشوفوا les fonctions à plusieurs variables. Donc V ici, c'est une fonction à plusieurs variables. روحوا اقراو شويه على les fonctions plusieurs variables. Donc واش معناها une fonction plusieurs variables de classe C1؟ Bien sûr, de classe C1 sur le voisinage هذا. On suppose aussi que l'image de 0 égale à 0. Donc on suppose que plutôt cette fonction qui existe vérifie. Donc V vérifie V0 égale à 0 et V de x est strictement positif à chaque fois qu'on prend x différent de 0. Donc نشوفوا exemple توضح الامور. Donc لاحظوا هنا نجي si V فتحه، هنايا حنا على بالنا V فتحه، normalement واحد ملي يقول لي V فتحه la dérivée، normalement كي تكون la fonction ب t، كي تكون f de t فرد variable نقول V. هنا V فتحه de x راهو مجرد رمز فقط، اذا خليو ما تشوفوليش لهذا، ما تشوفوليش لهذا، نجيو نشوفوا له، نجيو نشوفوا له. Donc لاحظوا هنا، هنا x هنا واش تمثل؟ Une solution de EA. Donc une solution, donc x c'est une fonction de t. X هنا مادام هزيتها solution, donc x تكون x de t، وبالتالي x هنا راهي c'est une fonction de t، الداخل راهي فيها le t. نروح نحسب l'image تاعها par la fonction v. Donc في الاخير هنا هذه c'est une fonction de t، هنا نقدر نديريفيها. Donc هذه au lieu باش chaque fois تلاحظوا شويه l'écriture شويه lourde ثقيله، نروحوا نعوضوا هذا مجرد رمز فقط. اذا انا mathématique ما عنديش هذا الرمز، وانما في الحقيقه يعني هذا ما عندوش معنى رياضي، وانما في الحقيقه هذا عوضته رمزا فقط. اذا هذا راهو رمز لهذه القيمه. Donc وبالتالي اذا كانت هذه راهي اقل يساوي صفر كما قريت قبيل، اذا هزيت pour هنا alors راح يكون l'origine هنا zéro stable. اذا كان هاد la quantité هذه كي نحسبها نلقاها strictement négative، هنا راح تكون asymptotiquement stable. اذا هاد la valeur كي حسبناها ولقيناها strictement positive pour toute solution non nulle, alors l'origine est instable. Donc, نمدو une application de ce théorème. Donc, on va considérer هاد le système. Donc, c'est un système de deux équations. Donc, هنا رانا في R2. D'accord. ماذا بينا ندرسوا l'origine. Donc, l'origine en utilisant la méthode de Lyapunov, يعني en appliquant le théorème ci-dessus. Donc لاحظوا اولا، تلاحظوا كي نهز x1 x2 هو صفر صفر، تلاحظوا كي نعوض انا صفر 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 راح نلقى zéro. هنا ثاني نلقى zéro، وبالتالي هنا فقط نتحققوا باللي le zéro est un point d'équilibre. يعني كي نهز هذه هي f، donc تلاحظوا f 0 0 égale à 0. Donc بالنسبه لل théorème تاعنا، تلاحظوا هذه vérifiée. دوكا ماذا بينا نشوفوا est-ce qu'il existe une fonction v اللي تحقق لي الشروط. Donc عندي الشرط الاول de classe C1، عندي الشرط الثاني، عندي الشرط هذا، ومن بعد نولي نلقى le signe تاع هاد la quantité. Donc pour cela, on va considérer la fonction suivante. Donc لاحظوا هنا V راهي معرفة على R2 à valeur R. Donc il y a la première composante carré plus la deuxième composante carré. هنا pour tout x1 x2 في R au carré. Donc هنا V راهي معرفة من R مربع. Donc le U هنايا نهزوه هو R مربع. وتلاحظوا باللي راهو un voisinage. Donc elle est de classe C1 ثاني. Donc elle est de classe C1 علاه؟ Parce que c'est une fonction polynôme. تلاحظوا باللي V في الحالة هذه كي نهزوها هكا c'est une fonction polynôme، وبالتالي على بالنا بلي les fonctions polynômes راهم assez راهم régulières، حالة régulière, donc de classe C1, C2, c'est l'infini. Donc نجيو نشوفوا هنايا الشروط الاخرى اللي تحققها. نجيو له هنا le zéro هنايا راهو في مجموعه البدء تاع V، يعني le zéro هنايا راني نهزو هذا le zéro. Donc عندي deux zéros mais ماهمش كيف كيف. هذا le zéro راهو في مجموعه البدء تاع V، يعني راهو في Rn. Donc le zéro هذا راهو zéro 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 une fois، وهذا le zéro تلاحظوا هو صوره، وبالتالي في مجموعه الوصول، وبالتالي le zéro هذا c'est réel, d'accord, malgré نفس الرمز، وانما هذا راهو le zéro réel وهذا le zéro في Rn, l'élément neutre. Donc نجيو لهنا، donc عليها هنا donc نهزو V 0 0. هنا استعملنا التعريف تاع V، donc مربع الاول, le carré la première composante plus le carré de la deuxième composante, donc égal à 0. Donc الشرط الاول تلاحظوا محقق. نجيو دركا للشرط الثاني. Donc هنا نجيو هنا راح نهز x يختلف عن الصفر. ندير ملاحظه، x يختلف عن الصفر او ينتمي له، وبالتالي هنا x نهزوها un vecteur. Donc هنا x فرقوا لي هنا، donc هنا نهز x une solution. Par contre في الشرط هذا x راح يكون un vecteur de Rn non nul. Donc هذا الشرط هذا le x راح يكون un vecteur réel non nul. Donc كي نهز x هنا في الحاله هذه في R2، donc هنا رانا في R2، وبالتالي V x1 x par définition de V هو ها واش تساوي. وتلاحظوا باللي هذا راهو strictement positif كل ما نهز x1 x2 différent de 0. Donc تلاحظوا يا يكون x1 x2 différent de 0 راح يكون strictement positif. هنا واش نقصد به x1 x2 différent de 0 0؟ يعني نتوما تقدروا ديروا c'est-à-dire باش واش معناها x1 x2 يساوي 0؟ معناها x1 يساوي صفر. Donc je répète، باش نعرف واش معناها x1 x2 يختلف عن صفر صفر، نروح نشوف الساعة واش معناها x1 x2 يساوي صفر صفر. معناها x1 يساوي صفر et. x2 égale à 0. كي ندير la négation الطرفين، وبالتالي واش نلقى؟ نلقى x1 x2 يساوي صفر صفر négation هي x1 x2 يختلف عن صفر صفر، و x1 يساوي صفر et x2 يساوي صفر négation معناها x1 يختلف عن صفر ou bien، donc la négation تاعي هي ou bien x2 يختلف عن صفر. Donc وبالتالي هنا عليها يختلف strictement positif، لانه x1 كما كنت نشرح x2 يختلف عن صفر معناها x1 يختلف عن صفر ou bien x2 يختلف عن صفر. Donc x1 يختلف عن صفر ou bien، donc في زوج، وحده منهم على الاقل، وبالتالي مستحيل هذا يساوي صفر. Donc اذا كان هذا يختلف عن صفر وبالتالي يختلف صفر، اذا كان هذا يختلف عن صفر وبالتالي، donc تلاحظوا الشرط الثاني محقق. اذا V x1 x2 يساوي فهو strictement positif pour tout x1 x2 يختلف عن صفر. نجيو دركا هنا، واش راح نديرو؟ راح نحسبوا الساع هاد la quantité ومن بعد نشوفوا le signe تاعها هنا. Donc هنا واش راح نهز؟ راح نهز une solution. Donc هنا راح نهز une solution. Donc une solution راح تكون un couple x1 x2. هنا في الحاله هذه، donc j'insiste ici, x1 x2 راهم des fonctions en t parce que c'est une solution هنا. Donc x1 x2 راهم des fonctions en t. Donc نجيو نحسبو هنا، ماشي كيما هنا، هنا فقط je répète، معليش. Donc هنا ماشي كيما هنا، x1 x2 راهم des réels, d'accord? Par contre هنايا راهم des fonctions. Donc نجي، حنا قلنا الرمز هذا ما هو الا هنا واش درنا؟ عوضنا. Donc تلاحظوا d sur dt قعد كيما راهو، هذا عوضناه ب la fonction v. ومن بعد هنا نجي la dérivée، donc هي la dérivée تاع هذا plus la dérivée تاع هذا. قلنا x1 c'est fonction t, donc la dérivée تاع f مربع، la dérivée تاع g مربع هو 2 2 g g prime. Donc la dérivée هذه هي 2 x1, la dérivée de x1. Donc راني قلت لكم راهم x1 و x2 هنا راهم des fonctions. Donc نفس الشيء هنا، donc la dérivée تاع هذه هي 2 x2 dx2 sur dt. ومن بعد واش نوليو نديرو هنا؟ Pardon، هبط بزاف. Donc 2 2 تقعد كيما راهي، x1 كيما راهي، dx1 دوكا c'est une solution وبالتالي تحقق لي ال système. dx1 نولي نعوضها بما تساويها، ها حطيناها هنا. Donc تلاحظوا هذه هزيناها حطيناها هنا. نجي هنا 2 x2 نفس الشيء dx2 ثاني، مادام x2 راهي solution donc نعوضوها هنا. Donc كي نضرب هذا مع هذا وهذا مع هذا راح يروح. Donc هذا مع هذا يعطينا 2 x1 مربع في x1 au carré plus x2 au carré plus 2 x2، كي نضرب مع هذا au carré x1 au carré plus x2 au carré. نخرج هذا كعامل مشترك و 2 كعامل مشترك، اذا يبقى لي 2 x1 au carré plus x2 au carré في x1 au carré plus x2 au carré. ها واش نلقى؟ انا ماذا بيا نبحث على le signe تاع هذا pour une solution non nulle. Donc نفس الشيء، تلاحظوا هذه راهي strictement positif، كل ما نهز x1 une solution non nulle. Donc لقينا بلي V، نروحو نشوفو ال théorème، كي يكون هذا strictement positif واش نقدر نقول؟ لا، donc كي يكون هذا strictement positif, alors le zéro est instable, donc l'origine zéro ولا le système, d'accord? راح ندير remarque فقط هنا في le calcul تاع V prime. Donc تلاحظوا كيما هنا عندي الطريقه الاولى اني نجي ندير sur dt ونعوض le V ونشتق عادي. عندي طريقه اخرى باستعمال التركيب. Donc تلاحظوا هنايا راهي هنايا t كما درتو في l'analyse 4، donc la dérivée تاع التركيب pour les fonctions à plusieurs variables. Donc هنا القانون تاعنا ها واش يساوي. Donc هنا x1 و x2 هنا راهم des fonctions t. Donc ها القانون تاعو، donc هو dx1 sur dt في la dérivée partielle, parce que V هنا عندها deux variables، وبالتالي عندي la dérivée partielle par rapport à x1. Ou la dérivée partielle par rapport à x2. Donc, plus dx2 sur dt, la dérivée partielle de v par rapport à la deuxième composante. On peut ensuite نعوض dx1 x2 مادام solution من le système. وهنايا dv1 احنا قلنا vx1 x2 هي x1 au carré plus x2 au carré، وبالتالي la dérivée par rapport à x1 هي هذه، x2 c'est une constante تروح. نفس الشيء هنا وهذه، donc هي un simple calcul راح نلقاها هذه. Donc هنا عندي ou bien du sur dt تعوضوا v ومن بعد تشتقوا عادي، ou bien تستعملوا la formule هذه. هنا عندي كي peut-être تتسائلوا على v، كيفاه نعرف v؟ En général, c'est pas facile de trouver v. Donc هذا هو l'inconvénient تاع هاد la méthode, c'est que c'est un peu difficile de trouver une fonction de Lyapunov. Donc, en général, في l'exercice, يمدوا لنا la fonction، يبقى فقط انه نتحقق باللي elle vérifie les conditions. Mais pour certains systèmes, on peut conclure la fonction Lyapunov. Par exemple, كي يكون un système في هاد la partie. Donc نتوقعوا، فقط نتوقعوا انه، وانما يبقى اني نتحقق. Donc بالشكل هذا نكونوا كملنا هذا la partie. مشاهدة موفقة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.